Ntawm no kuv coj peb mus saib nas na, muaj nas heev os teb chaws no. Peb ncig teb chaws ua si. Ntawm no ne, muaj nas heev tej no. Puav leej yog qhov nas nkaus na. Yog leej twg nyiam noj nqaij nas tuaj peb khawb ua ke na. Ntau heev, saum tej no los khawb qhov tshiab khiv, puav leej yog nas na, tsis yog dag na. Ntawm tej no pleb nas ntau li ntau na, tsis yog dag na, teb chaws no muaj nas tiag tiag. Ntawm tej no, qhov twg twb yog lawm, tsis paub hais li lauj. Ntawm tej no na, puav leej yog cov phooj ywg na, yeej tsis yog dag, teb chaws no muaj nas heev na. Ntawm tej no na, neev nas tshiab khiv tej no nkag lub qhov nyob pem no na, pem hauv no nkag rau hauv no na. No, tsis yog dag li na, teb chaws no mas nyob rau Viaj Nam na, Nyab Laj teb os, nyob rau kuj ze ze ntawm Hab Noij thiab. Ntau heev tsis yog dag na. Pleb mas ntau tshaj plaws cov phooj ywg, ntau tshaj plaws li. Pem tej no qhov nas, pleb nas ub, lub qhov khoob lug. Cov nas ntawm no mas loj tsawv os, tsis yog dag na, tiag tiag li. No, qhov no lub qhov nyob pem no ntau tshaj na cov phooj ywg na. Yog leej twg nyiam khawb nas ces ho nug tau, peb coj nej khawb. Ntau heev os. Nas no noj noj dhuav tag twb tsis xav noj lawm hab. Yog leej twg nyiam noj no ces tuaj, peb coj nej mus khawb, peb khawb ua ke na. Ces no pleb ntau li ntau, xyov nyob ua li cas li. Qhov nas nyob rau hauv no. Pem tej no los yeej yog ib yam nkaus na, pem tej no qhov twg los muaj txhua nrho li na. Tsis paub hais cov nas no nyob cuag ib lub zos li cov phooj ywg. Qhov twg los yeej yog muaj nas tag nrho. Tej no nas nyuam qhuav txiav nroj tshiab khiv tej no nkag cia li qhov no na. Xyov cas ntau tag npaum tsis paub hais tej nas no lauj. Nyob cuag tej lub zos Hmoob nyob li tiag, thaij tas no mas tsis paub tag li. Noj tej cov tshiab tshiab hauv tej no thiab. Tej no puav leej yog tag nrho na, tsis yog dag na cov phooj ywg na. Tej lub quav nas loj li loj tej no. Qhov twg qhov twg twb muaj qhov li. Saib tag tsheej pua tawm tus nas tsis paub tag li cov phooj ywg. Ntawm tej no los yeej yog tag nrho. Cov av uas hauv tej no puav leej yog qhov nas na. Hauv tej no ne, qhov nas ntau tshaj plaws li cov phooj ywg. Tom tej no los kuj muaj ib yam nkaus thiab na. Ntawm tej no na, ntau tshaj plaws, ntau heev na. Nas es tsis paub noj dab tsi, noj tej cag nyom no xwb, tsis muaj dab tsi noj xwb lauj cov phooj ywg. Nyob rau hauv tej no muaj ntau yam, ntau tshaj plaws. Nyob tej no noj cag tauj cag nqeeb xwb. Tej no na, tej tug kab nas no mas mus nrhiav noj mas du lug no rau saud xwb. No nkag rau hauv no, los rau hauv no ne, no ne. Muaj tsis paub tag li cov phooj ywg, tej lub quav nas loj li no diam na. Qhov tej no na ntau heev, tsis paub hais. Coj peb mus saib ib qho ntxiv na. Tej ntawd tej no nws yog kev tsheb xwb os. Kev tsheb tab sis mas tsheb tsis tshua mus lawm, kev do. Ob tug phooj ywg nyob tim no na, peb mus saib kev. Qhov tej no los yeej muaj nas ib yam na. Cov hav nyom no mas, nas mas noj cov nyom no xwb xwb. Leej twg no ntau heev os, tsis yog dag na cov phooj ywg na. Yog leej twg nyiam noj nas los tuaj peb cuab ib txhia coj mus tau noj peb caug tej. Cov nas no mas rog tshaj plaws, ntuj no no mas rog thiab coob tshaj plaws, ib hmos mas coob tshaj plaws, dhia tsis paub tas li. Tej no tej lub quav nas loj li loj. Khawb tej no zoo li no tag. Tej no ze tej ntug pag zoo li no na, mas nws muaj nas npaum li no na. Khawb qhov tej no cuag npua li ntag na cov phooj ywg na. Noj mus rau tom tej no, tim tej ib ncig thaj tsam no, cov hav nyom no rau tom tej puav leej muaj tag nrho na. Peb sib ntsib li no, lwm zaus muaj sij hawm kuv mam coj peb mus saib dua, thiab ib hmos tej yog muaj sij hawm kuv mam thaij nas rau peb saib.